Apalah arti hidup ini? Ini yang gue tunggu-tunggu nih omongan bini. Ah, bener nih. Gue suka omongan itu tuh. Hah? Gue maafin lo. Ngantuk. Masih siang. Cing, ada cing. Pi, bangun, Pi. Pi, Pi bangun dong, Pi. Papi lu kenapa? Mami tahu kagak? Ini semua tuh gara-gara Mami tahu nggak? Yeh, kok gara-gara Mami sih? Mami baru pulang udah disalahin. Ya iyalah. Tadi tuh Pak RT sama Cing Nani datang ke sini mau ngelamar beneran. Ngelamar? Tapi mau ngelamar Mami jadi bininya Olga. Mampus deh gue. Perang dunia ketiga nih. Mau kemana lagi lo? Udahlah nenek, nggak usah nanya Olga mau kemana. Ini gara-gara nenek kurang kerjaan. Nenek ngelamar lagi kan? Rika pasti marah banget sama Olga. Udah nek, sekarang Olga mau berkelana dengan judul Berkelana Jilid 3. Selamat tinggal nek. Bahasa Inggrisnya, I'm sorry goodbye. Anak mesti dikasih kesibukan. Kalau kagak, bakalan kejadian berkelana 5, berkelana 7, berkelana 9, sampai 20 bisa-bisa. Pi, Papi masih marah ya sama Mami? Sedikit. Kalau gitu, Mami minta maaf lagi ya. Semua ini kan Mami lakukan gara-gara Papi juga. Lagian sih, pakai berkelana, pakai kabur-kaburan segala. Mami setia kok, Pap, sama Papi. Cuma Papi seorang dalam hidup Mami. Tanpa Papi, apalah arti hidup ini? Ini yang gue tunggu-tunggu nih omongan bini. Ah, bener nih. Gue suka omongan itu tuh. Hah? Gue maafin lo. Ngantuk. Masih siang. Cing, era cing. Nih, Pak RT kalau mangkal di sini jam berapa? Ntar lagi juga dateng, Cing. Emangnya ada apa, Cing? Gue datang ke rumahnya dia kagak ada. Besok gue masih patroli kali, Cing. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Duduknya Pak RT. Gimana nih duduknya Pak RT? Cing Nani, kayak PSK lagi nyari tarikan, ngepost di warung. Ih, Pak RT, kalau ngomong yang enakan dikit kenapa sih? Latif, gue minta minuman. Whisky. Whisky, Pak RT. Biasa juga mesen sekoteng. Ya udah sekoteng nggak apa-apa deh. Gue pesen makanan spaghetti. Pak RT, yang ada juga pecel. Ya udah pecel-pecel deh nggak apa-apa. Miskin amat di warung. Katanya ngangkunya bintang 5. Yang ada cuma pecel sama sekuteng. Pak RT, sejak jadi RT sekarang makanannya minumannya elit ya. Dia belum tahu. Gue dikit lagi diangkat jadi lurah. Makanan mesti elit. Nggak boleh makan jengkol, nggak boleh makan pete. Terus yang gantiin jadi RT siapa? Itu belakang lu, Hansip. Gue mau tahu jenjang karir lu apa sebelum jadi Hansip. 4 tahun jadi tukang becak, 2 tahun jadi tukang topeng monyet, dan 2 tahun lagi jadi kenek Metro Mini. Hancur deh, hancur. Hancur kampung kita kalau dia yang jadi RT-nya. Masa kampung kita mau diurus sama RT yang bekas tukang topeng monyet? Gimana urusannya? Duitnya siapa dong? Nah, ini. Kasih tau ya, gimana kalau cucu ayah aja, si Olga. Allahu Akbar. Olga, SD aja kagak lulus. Waktu berkelana jilid 3 ditunda. Karena waktunya makan siang. Setelah makan siang, baru lanjutkan lagi berkelana. Nek! Nenek! Olga lapar, Nek! Olga mau makan, Nek! Sekarang begini, lo mau tetap Olga jadi RT? Hmm? Nggak ada yang murah, nggak ada yang gratis. Waalaikumsalam. Aduh, Nenek. Kemana aja sih, Nek? Udah 2 hari ini Nenek nggak pernah di rumah. Keliling-keliling kampung mulu. Hah? Ngapain, Nek? Nyolong kotak amal? Sembarangan aja nih anak. Gue ini keliling kampung. Tahu nggak? Door to door. Buat promosin lu. Promosiin Olga? Promosiin apaan, Nek? Lu kan yang paling tahu situasi di kampung ini. Nih, dengerin ya. Lu penduduk sini, kampung sini, yang kejepit tangannya di pintu, lu tahu. Orang bunting mau melahirkan, lu tahu. Anak kecebur got, lu tahu. Sampai orang kecebur jamban juga lu tahu. Ah, di situ gue lihat kalau lu tuh punya bakat terpendam. Maksud Nenek apaan sih, Nek? Lu sangat-sangat berbakat jadi ketua RT. Muka lo kenapa kusut begitu? Kayak baju belum digosok aja. Ayah kagak ngerti kenapa ya, Mi. Ayah kok keingetan terus sama si Olga. Semalam aja ayah sampai ngimpiin dia. Mami ngerti perasaan lo. Mami ngerti kalau lo masih demen sama dia. Tapi lo kudu sabar dikit ngapa? Tunggu sampai suasana itu kondusif, ye? Terus sekarang lo rindu sama dia? Iya, ayah rindu. Tapi ayah juga benci banget sama Olga. Waduh, kasus nih. Rika, di mana-mana ya. Orang kalau rindu ya rindu aja. Benci-benci aja. Kagak bisa berjamaah begitu, bareng-barengan begitu. Ya terus sekarang gimana dong, Mi? Dengan ini saya nyatakan pelantikan RT baru dibuka. RT, lama banget udah kayak tukang mie tek-tek. Saudara-saudara sekalian, acara berikutnya sumpah menyumpah jabatan Saudara Olga jadi RT yang baru. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya. Olga. Jabatan. RT baru. RT baru. Selama 20 tahun. Selama 20 tahun. Dengan ini bersumpah. Dengan ini bersumpah. Saya. Bersedia. Melaksanakan. Memakai baju batik. Memakai baju batik. Peci hitam. Peci hitam. Selama menjadi RT. Selama menjadi RT. Sekian. Sekian. Pak RT, maaf, sumpahnya cuma itu doang Pak RT. Pakai baju batik sama topi. Lu mau kesumpahin lu? Buset, RT apa yang maling kundang? Mau nyumpahin orang aja. Stop. Mau kemana, Neng? Buru-buru amat. Mau ambil cucian. Nggak lihat lo, depan lo orang ganteng. Rika, lo mau kan maafin Olga? Sekarang kan Olga udah jadi RT. Emang apa urusannya kalau lo jadi RT sama gue maafin lo? Ih, dasar RT PA. Wah, ini pencemaran nama baik PRT. Masa PRT dikatain PA? Ini harus didenda. Emang kurang ajar tuh anak. Tapi gue bingung. Gue nggak bisa kalau denda tuh si Rika. Lo tau sendiri. Hati bro mainannya. Gue tuh jatuh cinta sama dia. Hah? Bagaimana kalau bapaknya yang kita denda? Wah, otak encer juga. Pak Tajir. Saya. Rencananya yang akan jadi lurah itu RT Amir. Tapi saya lihat track recordnya sangat memalukan. Dia pernah jadi tukang gali sumur, nebang pohon, bersihkan ubin, bahkan pernah jadi kenek angkot. Itu kan sangat memalukan, Pak. Kalau sampai negara tahu bagaimana? Sekarang saya putuskan Pak Tajir yang jadi lurah. Aduh Pak, saya nggak enak. RT Amir kan tetangga saya Pak. Lagi di samping tetangga saya dia tukang bacok Pak. Bagaimana kalau dia tahu saya sayangin dia? Saya dibacok 3 kali Pak saya. Ya sudah, atur aja. Bikin skenario. Baik Pak, kalau begitu saya pamit pulang Pak. Ya. Terima kasih Pak. Teh, ngapain kemari? Nah, lu ngapain di sini? Gue diundang sama Pak Camat. Rupanya Pak Camat mau dicalonin jadi bupati. Nah, tentang kedudukan camat diserahin sama gue. Ngerti nggak? Jadi semua kegiatan yang mau jadi lurah, jadi RW, apa, izin sama gue. Ya, asal lu tahu tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siap. Ya Pak RT. Apa yang harus kita lakukan supaya gue tetap jadi lurah? Nggak ada jalan lain kecuali Pak RT baik-baikin Bang Tajir supaya tetap jadi lurah. Dia kan calon camat. Nah, gue pegal nih, pijitin. Masa suruh mijit? Yang nyuruh siapa? Nyuruh kan camat. Lu kan anak buah gua. Lu mau jadi lurah nggak? Gua tanya. Mau jadi lurah nggak? Aduh, aduh, pelan. Nasib amat. Pelan, pelan. RT baru, silakan masuk, silakan duduk. Anggap rumah sendiri. Lah, bagaimana? Katanya mau jadi lurah. Kenapa jadi tukang pijit? Lurah apa merot? Enak aja lo. Gue lagi dites mijit buat jadi lurah, ngerti nggak lo? Oh gitu. Lu nyelonong aja lu kayak sampai Bali lu, songong lu. Masuk ke rumah orang, nggak assalamualaikum apa. Mau ngapain lu kemari? Olga datang ke sini karena Olga kecewa. Olga mau kasih denda sama si Rika. Karena Rika semalam ngatain Olga RTPA. Kalau nggak mau bayar denda si Rika,